โดดเด่นที่สุดในชุมชนคือศิลปะการตีกลองสะบัดใจซึ่งการตีกลองสะบัดใจนั้นยังไม่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัดเตือว่าเกิดขึ้นเมื่อใดแต่ในสมัยก่อนเจ้าอาจตีไว้เพื่อต้อนรับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินและตีออกซื้อสงครามซึ่งการตีกลองสะบัดใจในปัจจุบันจะหันในขบวนแห่หรืองานวัดหรืองานมงคลต่างๆบ้านหนองปะมันซึ่งชาวบ้านหนองปะมันส่วนมากจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไตลื้อไตใหญ่และคนพื้นเมืองอาชีพหลักก็คือการทำให้ทำสวนทำนาแล้วก็รับจ้างทั่วไปซึ่งชาวบ้านหนองปะมันแต่ก่อนอพยพมาจาก12ปันนาในช่วงที่มีการฟื้นฟูเมืองเชียงใหม่ครั้งใหญ่ในสมัยพญากาวิลาและได้รวมตัวกับต้อนคนที่มาจาก12ปันนาโดยมีเชื้อชาติไตลื้อไตใหญ่ไตเขินไตยองมาอยู่ตัวกันจนถึงกูวันนี้นายธนวัฒน์ราชวังปัจจุบันเปิ้นอายุ55ปีได้จัดตั้งชมรมสืบสานศิลปะการแสดงพื้นบ้านล้านนาเมื่อปี 2538 ชื่อชมรมเยาวชนรักถิ่นเกิดโดยที่เปิ้นได้สอนให้กับละอ่อนและเยาวชนที่มีความสนใจเข้ามาฝึกโดยที่จะเน้นการตีกลองสะบัดใจเป็นหลักและเปิ้นได้พัฒนาศิลปะการตีกลองสะบัดใจจนเป็นที่ยอมรับของชุมชนคนในชุมชนก็เกิดความรักและช่วยกันรักษาสืบสานศิลปะการตีกลองสะบัดใจซึ่งมีความยั่งยืนจนถึงกูวันนี้ในสภาพที่ค่อนข้างจะเข้มแข็งเนื่องจากผู้ถ่ายทอดมีน้อยผู้สืบทอดก็มีอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งเป็นนักเรียนโรงเรียนหนองปะมันและเยาวชนพื้นที่ใกล้เคียงที่มีความสนใจปัจจัยเสี่ยงปัจจัยคุกคามผู้ถ่ายทอดหาผู้สืบทอดค่อนข้างที่จะยากผู้สืบทอดปัจจุบันกาลเวลาได้เปลี่ยนไปทำให้ละอ่อนและเยาวชนเกิดความสนใจน้อยลงและศิลปะนี้อาจจะหายไปเมื่อมีคนสืบทอดผ
รงการสืบสานศิลปะการตีกลองสะบัดชัยร้อยสายใยสู่ชุมชนเพื่อที่จะให้เป็นพลังในการขับเคลื่อนสร้างสายใยความผูกพันระหว่างบ้านวัดโรงเรียนเพื่อเป็นพลังในการขับเคลื่อนสร้างความเข้มแข็งในทุกๆด้านของชุมชนโดยจัดให้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการแสดงการตีกลองสะบัดใจการจัดทำสื่อการเรียนการสอนและจัดหาซ่อมแซมอุปกรณ์การตีกลองสะบัดใจเพื่อให้สามารถนำความรู้ด้านการตีกลองสะบัดใจไปสร้างให้เกิดคุณค่าทางสังคมและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชนสังคมเกิดความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์และศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นร่วมกันชุมชนมีผู้คนเข้ามาศึกษาดูงานชุมชนมีรายได้จากการศึกษาดูงานเช่นการนำผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ชุมชนทำนำมาจำหน่ายชาวบ้านมีรายได้จากการซ่อมแซมอุปกรณ์กลองสะบัดใจเพื่อให้เกิดคุณค่าทางสังคมและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจแถมยังอนุรักษ์สืบทอดศิลปะของกลองสะบัดใจให้คงอยู่อย่างยั่งยืนเด็กและเยาวชนมีความสามารถในด้านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมรู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์มีรายได้จากการแสดงเพื่อเป็นทุนการศึกษาและช่วยเหลือครอบครัวบ้านได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่บ้านและเจ้าบ้านที่ได้หันถึงความสามารถของกลุ่มละอ่อนและเยาวชนในหมู่บ้านวัดเพื่อสถานที่ในการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เยาวชนฮักขินเกิดและการฝึกซ้อมโรงเรียนเพื่อละอ่อนที่มีความสนใจและสามารถสืบทอดกลองสะบัดชัยให้เข้ามามีส่วนร่วมไม่มีความสำเร็จใดที่ได้มาโดยไม่มีอุปสรรครักถิ่นเกิดเฮ้คุณภูริศ please from Bangkok Airways จริงๆแล้วก่อนอื่น in general นะผมก็ So first and foremost I think I really want to compliment the school director who is actually behind the knowledge transfer and promotion of this particular Lana heritage. And the children, they're actually from Thai Lu and Thai Yai. And you can correct me if I'm wrong, but I think the main problem is about literacy. น้องๆส่วนมากจะอ่านออกเขียนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งการแก้ปัญหาของโรงเรียน So one of the ways to address this พยายามเอาตรงเนี้ยมาเรียนรู้ให้น้องๆซึ่งทุกวันเนี้ย Nong Paman School, to my knowledge, to provide this ผมเดินทางทุกครั้งก็ new activities, and if you go to a lot of Sabadchai drumming, and I think it's great. Like people like me, in general, who is not, don't know the cultural heritage in depth, but everyone knows about the Sabadchai drumming, and everyone knows that it's an art from Chiang Mai, so it's quite successful in itself already, and the communication has been successful in general. However, if we look into the future, if we try to want to maybe develop the art into maybe more contemporary, I don't know if it's possible or not, but immersing in music, there needs to be development through time. So in order to be original and you want to become you want the art to be more popular, I think the music itself needs to be, in trend, and catch up to the current trend. It could be difficult, but I could be I think it's great. I'm just talking about the possibility. I think overall it's okay, it's great. But I think your presentation, it needs a little bit of editing because it's difficult to understand, but it takes a little time. Thank you. Thank you, Kun Purit. Kun Montira, please.
Thank you. So the Sabadchai drumming is actually one of the women's empowerment tools because it is actually a war drum actually, and in the past it's dominantly male. So Sabadchai drumming is used actually to build the morals amongst the soldiers. So it's actually male dominant. But just recently, a lot of women and there's been a promotion in women because it promotes good exercise and promotes concentration, and it's a great activity. So, and I do want to promote Sabadchai drumming as one of the performance of the Thai women, Thai students in the International Women's Day. In terms of safeguarding this particular art, I want you to draw the link of the drumming to the society, maybe, you know, and as an empowerment tools for women as well, and maybe as a sport and, you know, as an instrument to showcase the capacity of women, and they can be a strong performance as well, and they can actually generate a moral, it could really uplift the morals of people in general. Like right now, there's a great change where women actually take part in this drumming. And as to my observation, you can see that Sabadchai drumming is gaining popularities in younger children, like 5, 6, 7-year-old, and this is the activity occurring in the temple. So it's great that it's linked with the temple. And but I think there's a possibility of it being in having its presence in other platforms as well, such as the schools. And I think it's also think about modernization of Sabadchai drumming. Thank you. Kaylin, please. Thank you so much. I've learned a lot from this drumming exercise as well. I think I agree with the first commentator's comment of looking at the sustainability of this project. So as far as I understand, and I also really like the component that, you know, you're actually bringing this to younger kids for them to do extracurricular activity. But I wasn't sure if who will be the initiator of this everyday's drumming exercise. For me, I wasn't sure about that. And how would you manage? Would you always be there, or people can actually start this exercise together on their own? Because I'm not sure if you're familiar with this what we call square dancing movement in China. I think I've also seen some of them in Bangkok as well. So as long as you upload the music and some easy movement on a video, people can actually learn and follow, and then they can come together and then they can do this group exercise together. So you don't need to actually have a trainer on the spot. So I wasn't sure if that was part of the thinking when you are presenting this project already. The other thing I think is also related to this is that how would you bring it to the generation that is not presented in the video? So from the video, I can see there are a lot of senior generations and a lot of very, very young generations, like kids, but there's a generations like young people, like maybe like youth around 20, and also some of them around 30. So those group of people, they're missing in the picture. So how can we bring them also into part of this movement? That would be my question to you. So, you know, they actually connect these 3 generations together through this activity. So yeah, that's all for me. Thank you.